Ojo. Bertanya nih cik banyak. Nih ya tanya nih deh. Rusuh banget lagi nih karena lagu kita kan masuk ke TV gak diusul lah. Bahare itu tanya nih dah. Iya baik indak lah dua belok nanti pionnya ku rusak lah nyoa. Yang cece orang dapet gini kan lah dapet sekali siaran dapet termasuk Indosam siar kau bagai ini ya. Indosam siar kau. Indosam siar dong kan? Indosiar. Oh Indosiar. Ala nih coba pulau memutar sekalian channel lah. Indak tio bersuut cik Allah jo lah. Nang keluar di TV pionnya ke gambar ikan gambar lauk aja nang keluar bah aja. Deh bentuk akuarium aja di pionnya deh. Itu. Salah nih lah. Bah aja. Itu nah. Adi mau nih tak prabolau nih. Belakang rumah. Belakang rumah nih tuh ada tobek tuh nak, ada tabek, ada kolam. Iya ada tobek. Tentu parabola tak ada tabek. Adi ambil dia ingin mana kue parabola tadi ke bawah ada abawik cakau ko aguyah lo dak. Tentu yo lawak saja nak nepek nyolai. Iya lah dan suruh apa pajak melo meko jo ke betu jo. Iya. Ajo. Coba di belakang rumahmu tak tobek lo nih. Ada. Batang cubadak batang rumahmu. Batang cubadak. Batang cubadak nyulang sini nih. Oh niang. Kau lah bujang puluh kecil aja kemah. Apa cerita batang cubadak ke jo? Yo pajak ketik jo kemah. Cubadak lah masak tiuang kecil emak. Ang panjik lah. Aki boleh piaman mah. Aja. Senang sebab kumpul aja nanti bolor piaman. Jadi mak dia mak itu deh bagajat tuh beko banyak sebab payah dia mencari buah beko bagajat tuh kau gak di belakang rumah tuh gak bersama kan. Iya. Tentu mencari beko bagajat tuh mak etongan lah dipanjik di penjara tadi coba dak deh. Dijatuhnya cek mak Berentuang ya. Berentuang. Buih sih kan. Yo pada buih lo celai. 3 sampai 5 pada buih 5 nangka 6 gadang bunyi dah buih badan tuang buih anak cuma tu kecik penjadi nangka 6 nyadar jatuh mak etong lo pajak ke belambin ke iyo dia mak ni tong lo iyo nangka 6 jatuh ada nama etongnya iyo lah tutu lah nama ada ni di rumah hamba dulu orang tua orang gaya ojek yo orang tua kau gaya iyo sama deh orang gaya orang tua sama gaya apa cerita orang gaya dan ni dek lah tua nama telinga tu lagak pokak sekali mata lagak kabur dek kabur matut ampek kacamata tu ni Kau banyak anak. Itulah dia punya ambo tanyuan nyak kenapa banyak anak kacamata kau ampek cuma Ya. oh ado ke gunanya kau yuang cik nan pertama kau kacamata kau mencik kau ikut untuk membaca cik lo kacamata Ya. nan kacamata nan kedua kau ikut untuk menonton TV je nan ketiga kau mak nyak kan nan ketiga kau untuk menceliak nan jauh tu bertanya ambo nan kapek kau nyak kalau hilang nan tiga kau jangan cik kau mencari orang pulau ya. mencari nanti kalau hilang nanti kau mencari jangan cuma tuet Apa janji kaden kabui lala mota niai ne namun pitinan alun ado ajo oi ndak den haro ame jo pera hati den tak tuntung de budi bahaso one oi janji sabi budi coba haso jiko baru nan paralukan titih juo kaki dosanang samo diraso ko bau sao kamakan juo titih dicari bacan do janggui abi dicukua katumbuah juo oi sayang ndak lari gunung dikejar jam-jame bedo
nak mamalua gunung tapalua. Onde. Wah, aku mati musik aku nih. Lah dipagangen lewat di tukang musik, tukang rogen kau. Dulu di Labum pertama. Dia di Labum ya? Iya, waktu lagu takwi. Ya. Tiba di Talua di mati nih musik. Kini tiba di Gunuang. Tiba di Gunuang. Aku Gunuang mau sih aja. Yo Gunuang nan dua tu mela. Nan dua mau sih aja. Yo Gunuang Merapi Jo Singgalang tu. Kalau Merapi Jo Singgalang tu kok tapan luak doang ayo jagiah bang itu nih. Walas nggak itu mah. Apa bunyi itu Jo? Endus. Gunung tapalua kok malah tui apa kadayo. Sakit jo sangang samo diraso ko bau sao kamakan juo. Piti dicari bacando janggui api dicukua katumbuah juo. Oi sayang ndak lari gunung dikejar janjame lamun lambe ka sampai juo. Nan bedo kasih nak mamalua gunung tapalua kok malah tui apa kadayo. Ni tadi ajo kajo.